Ia whaatalo whaatulu ai ngani vai ngō le aso. Malo soifua malo lo sa tatu I fa tatu po kalame. Ia mali tu aso taiti ngui fo I le tu ina watars fu mali lua ni vai ngō le aso taiti fo ilo soifua. Ia malo wola o te ilo fo I wanga ia le to tele fa inga. Hallelujah vai inga ma vai tau ma fatanga wa auto ma wenga. Fasili ngā malosi au wafo I le whenga I o outou matiu te ma favor. Ia male tau singa o a inga na I whanau fo I a watu lea onga mai la tau fo I o loo. Sao nioni fo I mole piki mainga o na I ta maiti. Malo o ia ngā luenga uma ta ea on tatou mata alam tatou wawai atou. I le whaatau muina le outou tiu te mo tatou mara awina. I lea taimi ma lea taimi mo lea tua I lea nganga whaatai o tātou polo kalame ma lea nganga whaatalofa o le tātou polo kalame mo lea hainga o Keriso lea hainga o le whaatuatua ia mo lea tu fo I whaatalofa ma le whamaro ina I o tātou hainga o I tutuila Amerika Samoa Hawaii ma Amerika ma so staffa o mwhai na whai lotu mwhai tapua inga whaatasi o I lava so se tasi o maua mai nei a lata. Hallelujah, male au onanga. Hallelujah, praise the global kingdom. Ia ile ana leo le tua ia il fa maoni male pa io le tua ia te oi. Ia via fo ni va engo le aso e fen fasina ma lo se mo il fa fenga ia io tato. Tu no ia ile tua to ile Northern Territory Northern Hemisphere. Hallelujah, oro fenga I malotu ia por swing of io la to waso. Ia via le ia nga le le atua ia le pa ia le atua mo fasili nga malosi o le nei aso ma le nei tai ao a o ia I polo kalame umala ia vi ia soa for to male alo ma le nganga pa ia ale nga mela sio tatu wa inga ia vi ia le tatu polo kalame fo il nei o le ai mai no mo maole ala tali a wase sina vai ainga au wafo ia se tu fale nganga fe fo ila u meta wafo ma etal no le upu le tu ana fi apeti wanga ia tu ise fesili ile upu sa e fa longo ia se fa silinga ma lo sinna po la mesa e fa longo ia na fi vi ia le tu praise God vi ia le ima ia o timu nei te mine ia matou lo plasina I wanga ale oso le la ale pula malo si mai le la tu sa la le timu le e ta o le timu fo ia le fa o le timu e fa ia lo miti ia pa o le timu ia mato e lo se timu le ia o to wa o to e le ai se tu longa fa pe o tai mine le o fa so solo a kwa nga ile autumn ile tu anga pe o ni usila Australia ia o pe o taimine I le ua mata o na palasi a mata fo ina te ato ia la auia o le apu mea le fo le amata na tau wha umato enga o le apu pe o le apu le ua le ua le po le masina nei I ule le iai a otulo ia aperila o le ia mata na penu o le apu pe o le mana I se tau sang ia fatalo watu to mane pene to mane ni ia lele ni itu aso junior alamaya ni ia lele taila mo fatalo fa ia ole se tala tu nai tala I tau I to tonu hallelujah o tato I Samoa nei e susuru le la o se fo ia mea I susuru le la ale sauli timu ai whaftai I le atua I le anga le lei o le atua I o nei fo I masinga I o apelu atua nei e tau whai umuna masinga nei E o le tu watu whai tu pefo I ai e ta I se lau 5 ta I se lau 5 o tangata Ia mana I le whao ngā le lei tu pe o sosoani me o tatou malo a tangata o so le awhai la mana I o lisi matu a inga to se fulu le ai le a inga le la io to se fulu a tangata malana whanau o la o matamai te to fitu mo le latina
tos fu I wala na faso mo sisi mea o mafu ia unei fu I tele o fa lave a ia saole le ia e oso mai mal fuluna pe o hei fiva a io ole ia le ia tarsile ang le o tatou tapa au manoti o lia tauli malo faletua malo tina tatalo sina pensiona manu malo ia le ali malo le tatalo ia whaftai atu fui o te ilo nei aso lo whengai o tō ma sauninga mtapua inga le malolo tātou ta mā oi le langi mi ia le ali e whapena fui na o wholo whatu tātou pokalame mosi o tātou ta mā a o ia I to tonu o pe uma Seattle, Washington Seattle ia le vaenga le olo ia I nei ia Bishop Elia, ia whamuni atu le tua te mapea o maua mai staimi, e langa tawa I leo le whaevangi e Elijah, manu ia lama le, alofa te le atu fo I le sunga le toi ina, po le whailau tusi o le whapo tonga a o tō maafutai fo I nei, aso te ilo watu o sauninga po walata I le whaal taimi nei, ia ngare le atu le atua, ia, Pamuni atalo atu le angilu tau le ua ngai mai ia le li ia le tama punefu ia le li por suma le fatonu o sole kama le besi elva senga sole kama le saulo o le sana mea ai sana mea tau mafata ia le ua fa besi teini o le senga sole ai le lo le watu ona itina avatu se mea ai ia ai so ia le li ia tatou fisili mua as paula I titi asti mua le futu e mau atu ia o lea e hallelujah praise God mana ia mo nai ia le li angala le mai le atua I fuafuanga o le ne yaso o le oile le tangata le na fai ai le atua fa mangalo mutu tangola ia ai le tusile nale fa mangalo mutu tangola itu ia le tusi ia ai la ia mai o ai wai una sua malia I lo mutu e pe o le me ono vingo ai e pe o tatou fa longo le upole tua nafi talia I o tatou loto talia le upole tua e te malo se o te malo si ai ia whaftai lau sunga le tautole manu ia lo was fa na ua lo was soifuare o ato nafi o Fatula e melo was soifu. Ia le atu le atua. Hallelujah. Praise God. Jema, talofa jema, malo le soifua. Fafta ifo mo le fatalofa, ia le li. Ia angale le atu le atua. Pene to mane, fafta ifa angai mai. Praise God. Ia nau fatalofa atu, ia. Hallelujah. Ia le tamai tai o mota ia anga sio tatou a inga tema mai manukau tema faolo tane liu mai ia vi ia le ia tasa wa mai sauninga I nei aso ia vi ia le atua mana I lua atale tu mai malo uso po festo ta elenga o atu hallelujah tai ia toi fo ni aso lua te ama mastena o mau ia evi ia le atua misili nai manu ia utou natou fisota ia fa ia utou tala mea tau te whilo ia evi ia le li la elo fatele atu lo fatu ia mau pe ata plena lana fa inga malanga male whanau le malo tele evi ia le li praise God susana fitala inga talo fa faretua praise God jole whalongo le mo kampamele angiru tau pamele angiru tau le small boy fa ia tu ali o la tu nei lo la tu fa tu ali tau fa ia te koleni te koleni o la utala foi na le fele matu foi la tu sin sawe na fele matu foi la tu matu ma ko inga ki ngole o fa so solo ko eso le e ko ngale lo foi nga lo ke le ngal me ka nga lo ai ke nga me ai lo foi nga lo io fa tu o le lo fa le fa ti oi alo e koleni fa isa exercise o le wo va tu o tu po foi lo tino
mai ole ai tele me fa mai ole vai ole inu ole vai le mo le fongo ingo e por vai malulu fa tra vai ana inu ana fa no malulu pe ale ia vai tele manu ia fa manu ia le tele le tua mo le nei aso from Indiana or America i ele tua talofa me fa manu ia le tua i aso o fe ngai fo masapati ia le male upu le tua i le nei va enga fo i il nava enga lalolangi au fa fongo tato ufanongo tato fisile le mo mustali wai tangata na fai ia i le nganga o le atua fa amanga lo ngutu tangola i e tu i ai ia talo vai vi ele salo talofa Susana ia fa talofa mai fo ile ia el faltua ia Susana si tato ai fa mai fa mangana ilo ngutu tu la ile upole atua ai la ia o ai perfetta lea ia mana ia ele va pe a me tolengi lungo monga al me la politino tino awole ai tele io praise God Hallelujah, va tu na tapan keke ali mana tata mai me na masa na alu asa va esel mele ese to inga baile te alu kului ai lo kingori e sainga ni anga le anga lo fatalo fa ole fesili na watu fai mai prophet wa ke akura ka li to si aki o mai alpiko ilunga il tangata le na tali le fesili ale o kelo ilo inga ka ka le Alleluia, alleluia, peneto mane. Alleluia, alleluia. Watasi tali le wanga e mai. Eskiel o le sa ola la wa itasi tali le usa. Desi meki talofa. Jema male tali eskiel. Praise God. Saul tali eskiel o tolfo mo male lua. I was fulfa le o iwa fo I o le was fulfa fo I tonu sa mo nei I o ia le tua tolu I tula ese Hallelujah vi ia le tua fa malotu Brisbane o Eskielu ia la wanga ia Eskielu I Brisbane Hallelujah talofa ia o lea ua tali le fisili la senga ua tali le fisili lua tato fisili le ua tali mai ia ana wa sa ole mai le tua fa mangala I o lo mutu ia aila I o le tusi na utu ina to tangata lele na aila le tusi aila le mana I ole fa afi ole upo le tua I o tato ne leta ole ai ole tusi tu I o tato loto o ai wa so malie ilo utu e pe ole meli e ese ala mutu le ese le fonga fa le nganga ti ai fa mulianga le tua e malosi ai Hallelujah, tangata le na ilona me o tupu le nganga I tonu o le tangata le. Na abele ai I mango o le atau Israel o le isi wha unga le atua le isi ola wha pa iaina. A o I tonu o nu ese. Hallelujah, praise God. Ia wha pia mai o le ia tama le tama o tahuho Eskiel umalo. Le fo ia o atu tosu valu tosu luiva o ia na le na te moli mawina po o ia le lena mai le tala winga I taua nei wo wanga e mai ia angale le atu le atua ma ia maua mai stato fa malosi a ile tu langa maua fo stato fa malosi winga ile le fa mangala ngutu tu watu le upo le tu le ato tato loto tatala loto fa le nganga o lo fonga fa le nganga le I o lo loto tau mafa le fionga le tu ma tatu ta ngofie fa so di sa le upo le tu I to ton mota e ana le tante inga le nganga pa ia ia ina ia o tato ia o le tali la o Eskielu o le profeta o Eskielu na o tusi mai tusi lunga Eskielu mata upu mua e lua ma le tolu fa ai unga o le lua ia ma le amatanga o le tolu nai fa mai fa mangala I o lo ngutu ai I ona ai le Eskielu le tusi fa mai o ai wa sua mali ai lo ngutu e pe o ia le fa pe mai le na talo o ai
Wa form apro ulu mo wa ma a il o we pe o le samira. Ai se la ngale ai le o pole so se vai ngolo tino e te ma a. E te manosi le wingo ia me e te manosi ai se a. Ngale tatou te tau sami me tau mafa. Hallelujah. Praise God. Os fa siri nga manosi mo oe. Awa vai ainga ma vai tau maftanga. Ai mai inu e ma mao le ala. Ya. O le stato ofisile so otu ai faftai le ainga o le fato tua. Faftai mana foi mtato tal no ina ia. Hallelujah. Ina ia malosi ma e. Fia. Vi praise God. Hallelujah. Hallelujah. O ai ngol to lua o le ai tau fa atu po ai ngol to lua o haman ia o mau a mai na le o to le ngol fine o ai ngol to lua o haman o ile ngol to lu o haman le o tali mai tema o se resa mai savai ia peia se fine lano il fine le peia se uso Susana a maltene le mai manukau se resa mai savai ia le o tali mai vai juna ala maia o se lesa angale lei ia malola var kopi se lesa teine le a o teine mama teine te le fatu teine le a lo ao so mai lan tali pa tonu a pa be mai tema e setam ta upe ono alan fa upe fulu male tolu e setam ta upe ono fa upe se fulu male tolu e penesa augusto le fartua mai e Melbourne a mai Brisbane hallelujah o se resa pia se fa fine l'anno le fa fine le oh, alelo a to le fa pe mai Susana le fine mai sale aula se resa mai sale aula sole e te foi ele e no foi lá no ali na o lano le meno wa ele fine le to fine o multalo mo e fiu ta wasole o mali e ona to fa fine na sa anga se resa io ya o te lo ele iti te ni ele na te lo ia faftai ua maua tali o tatou fisili maua tali o tatou fisili faftai atu i le aiga o le faatuatua ia ma le aiga e se vana ia e sakoa e nofo le tagata le faapisa lo senga faafeoaʻi solo ele nofo le leilalo tate maua ma ele togia apia taumiti na le tusi pe fa fena i loa tamaiti le mese ele tongia nei apisol ya malo tau lia le ainga le umana faila la tau keisa nga i lumo alta seta a i lumo tupu le aswer ioi tau fi mai mana fo i tatou fa so atu le mafua ele tangata le a ia ioi ai la ua maua le fine o se lesa se foi se tala o more te kai ia more te kai hallelujah
ma me o lo tupu ia Mordecai. Ua matua mafatia Mordecai ono le tusi o aveoti umasai uta. O le tusi le utatia i lunga o alta se talaua umana fai ele fai unga ta malo. Ua fai ele fai unga faila al watu lo matua o eseta. Faila lana keisi lunga o le atua e se le manga ia a. E fai mai ia Mordecai pe o le to lua le tupu. Lai mafau e ta tauna alu e se te fai se tala ia Mordecai. E mai oi ma titi la titi le faletua la titi pe o Susana. Pe o e penesa ia pe fo le fata ita ia to ia te mai ate o to io e. Ai alu atu la u te ine lea. Praise God. Ele I fai langa I rungo arta se tala na tu. Ea fai atu la na tala vai o e Mordecai. O e fai I teine uma matangata uma la wasai uta. Fa maule ana pongi. O e fa maule ana pongi. O luma o le atu. Fai lai luma o le atu. Wale keisa lo matua. Aua. Ala I titia o le nei tintitia e sel poto e na te langona le atu e me o mo le tali me pe o te oti. Awa woti mo le atua. Hallelujah. O atu atala lea. Ia ai ali elo e pisa ali elo I fa ali se me ai masi fatonu tava atu e mafo angana e sasa I o to le fatonu pe awan is ia le talo fa per a ropeta per masina ia fa manu atu le atu ele ai nga wa mai praise va tai foi mo le fata lofa hallelujah ia ai watu ese ta faila le ke I luma o le atu ana pongi tali maile atu awa e lau tu inu mo te atu le fefe seoki oti ai pia ia fai ale me fina ngalo ia ile atu ala le wasavali atu la le wasavali atu o le itu waso e sa la le no nofo ali mai I tu ese o le malo la le no nofo ma va I mai sole ma tau lia la tu lo e sa se fato o mato fo ile se fafine ula vale le fato o se ula vale fato o mato nei fo ina na tuli ese le si masiofo ile le fa longo le tupu a le wole fa longo ile malo a to amle la to fa ai uma tolu se fulu aso fato aba ai tupu ilo no tolu ai alu lona mafo ai vai mai le wasavali mai le ai a mase popole I se mea aya la le wasavali mai e seta alongo pe oti ai pea wa ai uma tangata uma nga ele tupu ai vai atu uma nge e lunga le to o le tupu fa lolo atu ofio mai a eseta ia le atua ia ma ai se masini I fa le tonu pe la vea elo wa au il masini ia malo ia na faila le keisa ai fa mai to fine le o seresa o le tali o tato fesit fa mai seresa a fai o Mordecai se sayuta e ke le sao ele sao au mea na e fai talo fa selita Stevie talo fa la ia lele ua tali tato fesit o le fine o seresa ia malo le tapati malo fo ele tato ia nei vai nga praise God le aso au tato falono mo fo il tala winga ile keisa fa ile me va io keisa o te fa longo fo istangata o te fa longo fo istangata mana io sa wa mano ta umai o ifa misan tala ya lu ba o yo to lu tupu asa mafo fauna wa man o yo to lu tupu alu loa tala no ile tupu hallelujah mai fa inga tupu ele I mafo fa pe amel pora fua ia stangata hallelujah ia matato hallelujah ai awane I fa se ina o e setasi ni ia le nei vai nga
ole. Talil tato visi le fase se hina eset. Pau ale me sa ola na lagona sa ola na falongo ile lale lei o lo tato watu. Bia leli. E to fia antali o saulo na oti le taua. E to fia atali o saulo na oti fatasi ma saulo ile taua. E to fia atali o saulo na oti fatasi ma le toi ina ile taua. Hallelujah. E to fia to atali o saulo na oti fatasi ma saulo. Na oti saulo. Oti fo I mo na atali. Olive City. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tolu tama mai a Susana e tolu tama. So to fo ia to ilunga. Ia. Saula ia ilalo. Hallelujah. E tolu ea olfisi e ia ale ea. E ia le ea. O le mana onga ia ave ese ale ea. E wini I tau shepherd. Hallelujah. Seba. Hallelujah. So sana fitalainga e tolu tama. Fa mautu atu lea le tolu e tolu tama. Junior alamaya pe ia fa ia na fo I kuse la bisi le meditation question mark. Ropeta bele masine tolu. E penesa auguso. Hallelujah e tolu. Talo faina I tamale lopo o tama tu fangatu per mato le lopo o fele le lopo I po le mela tu fai tu pe I New Zealand tangata ia e avo la utu si o lato o tangata foi ai ele o New Zealand maoi a o tangata e penesa kuso e tolu a le wa tu fa tu pe mato I nei no winga po fese me o tutu e po tu le TAP le wali Ole fatali atu la e tutu se la ina o tu fanta se la uni masul a o la tutu le TAP a ia talo faina I tamali ia hallelujah ia sawa e pe ana fa ia le sawa ele le genge o kama malosi le IV moko Why o isi ali mai fa fini ai la to le vi motoli ia le fa pe mai ala mai o ise na le tolu e tolu le o sau hallelujah da lo fa sol po fese me o ai ne ai se ia se apu Green Smith le apu va le Green Smith apu nai fa tupu manatu fa tupu langona hallelujah ia leli ai mainu e mamao le ala le ai ngole fa toto ia ua tali le fesili hallelujah e tolu tama o le tama matua o Ionatana o le tama lona lua o apina tapa ma le tama lona tolu o makisua ua oti saulo malana fana utama e tolu la e me e tolu sumatas mua Samuelu mta o tolu sumatas al fa upu elua hallelujah ia na ta watu ai mo Samuelu mta o tolu sumatas fa upu elua ia na ta watu ai watu mole manaba sole le avo o mal manaba o fa tonu wali sa o al mele ala ina sasa o to o fa tonu wali
sasa le vasenga whaaleanga le. Ai sea, le vai, no winga e fai mole manava ali, nei vasenga ali. Ia le wa saule si ali, ile alono inga o mousanga se lauli ma se fulu o mato mo tua pisi au nei. Tu fanga o mato tu pe ka fole ase ke bi le lope umaloge yo osore. Ava so ka vale mesi fo le se ka vale yo wo ma. O ma ko akula fo isi va ai mai po mo se ma se lau limba sul mahana a kodu se lau ma ku pe mo wa sul mahana. Ia fa wina Tanielu talofa lo uso ia sumaya. Lesuni Scanlon talofa ma wara talio tata ofesili e totolu o Yonatana apina tapa maletama o makisua a fela le maunga na feoti ai o fela le maunga na feoti ai io e mana i fafta ile atu le ia tof au jo kankale o fui maono tos fulu le ai se le pentalofa se fulu le ai ko fiku le fa ngau malako ki nga mala ua sole e ma is fatonu a ia sa ola talo fa il fatonu le ia alu oe fa ise talo fa malolo o il fatua talo ane oe fa malolo ia le ngase ole fatonu awa o oe na disila fia ia talo fo ile matou male ainga hallelujah tul fatua tua ia leo sautali maunga kile poa mai atema manuka wanga mai epenesa mai Brisbane maunga kile poa hallelujah praise God Susana tene mai Brisbane maunga kile poa hallelujah fele maunga hallelujah na lafu ai tali ta saulo tolu tatou tali je mai manukau e penesa mai Brisbane hallelujah Susana mai manukau sorry mai Brisbane sorry tene le mai Brisbane ia le li tasi le tangata le fa vevesia nei le au le fa vevesia le mafofau le fa tonu tama punefu ia le watali mai o ia pese kiliata hallelujah praise God o tangata ia pese kiliata ia mo mai te uma mawatu ele fa mtalato o tangata ia pese kiliata stasi le o ai o le ai na amete le lato walo lofa ia saulo no lato wo o mai tino saulo o le melena ave Filistia o lato o Filistia fa mau ilungole ai o tangata ia pese kiliata au mai fili avau talofa hallelujah esela o ia pese kiliata la o le ingoa o le nu male ai eu tolu tatou tali anga i mai ia kile poa hallelujah to luan tatou tali ia ona tali lo le tatou facility ia le li ai mainu e mamao le ala. Praise God, praise God, praise God. Asanga e o umata ia te oe lo uatua na lue mai tautai oe lo uanganga lo awa i mai o talimero peta pele masina hallelujah peta fa mole to fa sa o mai ya fa mole o te ole te la to ya manu rewa ole to te yo te lopo manu rewa po o New Lin yeah hallelujah tene mai manu rewa lango manu rewa sa i mo mua praise God hallelujah leo te la to ai au suito what's rest from morning na e mo ne lu mo tene mai manu rewa male tali maunga o kile poa ia ua tali la tātou fesili ia le li
Hallelujah. Ole maunga o ki le poa. Praise God. Ia e lunga i le loifo o Isakara. Ole maunga i hallelujah. Ia le maunga le o ki le poa i le itu i mātu o Utaia. Po i Jerusalema. Ia ole maunga na ia i nā le maunga le o ki le poa. Ia o i nāna tau ai le taua. Sabi vesi ai le o tali mai Mike. Hallelujah, ia saoa o maunga o ki le poa, ia leo tue boato, ia le ai to tonu o Manrewa. Whaftai, o tai beta vi ia le li. Vi ia le li, praise God. Ia angale le ia tua, ia le pai o le aingo le fatu e tua. Halu tali tato ofisira le maunga o ki le poa na lafo ele tali tau saulo. Ta lofa. Whapena umalo tali tape e whaimia valea. Whapena umano utali tape a whai e te fōwale i le atua. Miriana Sibrosi talofa. A leanga o mea tātou te whaia. E tū tātou e le atua le whaanu maina. Whamaina lafo i lunga le maunga. Aisa ia tilo uma ia inta mata o tangata uma. Hallelujah elo se tasina lafo i o le tanta o le atua. Ina ia lafo ilunga o aioti malepe e il tino. Io fa penale sasale atua ia te tatou. Hallelujah ba ia ba ma maul menala tua i Absaloma. Hallelujah. E lo watu ilalo pala ana sisi ilunga ile atua ia tilo mata uma tangata. Hallelujah le tangata fo vale. Hallelujah. So atu lava ma tulu mas hallelujah. Oh ia leli ole lata atu ia esa wa lata la ia na ta wa fa pe na al mamau ia ona le tata ilo le o ta vale e mo ia o manu reua ma oi manu ka ia e mamau a right na polo kale le au wala fa al pe fa ola la tu e ui e fiu fa kale ka vi ia le tu fa tali tato ofisili ole mana onga na ia te tato io awana i fa se ina i tato we se tasi o tato o ese hallelujah mai le nganga le praise God ole fa mo lunga malele nga wa fa pe na saulo ia foi e no fo mai ala mai o tato ia i foi lungo mai e mai tau maftanga e avela ma oile atu e fa matanga me matanga atu e malau fa na uma tanga malau a inga matanga malenu ni ia leli yang le atu fa mulu atu le atu break nek oi sole oi ga masa no wala tu o te alu oile Hills Road e alula ile farsar ka ngakale o le kamale o ka breta e alu ile Hills Road le ko ofi o le benga ka o ale le mele ye tongala au ia no ua fetu ila ile inga mo ile meta ua o le 5 Lebanon Avenue nga e il farsar ka malo ni ile tu praise God ane aga le tu tatu tu e tilu tatu baba ai so ifumu nga me le anga e te faia o lo so ifua le tu ar tatu fai tau tu spe tatu te lo ai mea malawa ta o mai ele atua e o a inu o le si o mia ia Israel mo fai mele anga ia Israel fai tau limas fulu a tor suma valu tor suma le iva o le tusia e te vai ai mele utupu nei malo nei ia Israel tusia eskie hallelujah mo wa stato wa ai vai for tu spe pa lang so soni ia te oi hallelujah praise God ia mana ia ringa ari ma ia fia oso ko inga ma se va le porque inga le pule el farenga ai ja la tu ta passia tu ai praise God hallelujah ni ia le ngal le ole tua
Ya mana sawo e la talata re na i el mata por kalame. Hallelujah e fai ele aso le o le laupama se o le aso le tu ke riso. Laupama se anga ia tuai ile aso na fasata uroma maliwa ke riso tanumia ke riso se ia o atu ile tu manu ke riso. Hallelujah, praise God. Ile aso tolu anga ile aso lima. Ia hallelujah, aso luas formula ivanga ile aso lima. Ia la sole matouti. Hallelujah, po kalame ole fai ina ile kalesia na hallelujah, alof to noa I manurewa. Yasi ane pe asi ole wingola upu asi jela o fai atu sauta to lolotu no. O te fai atu maua so taimi ma eiloa panga no le aso yasi ane praise God. Pasta fiu o la uatres luas mal. Ia. Hallelujah, luas Fairlight. 22 Fairlight. Yang aquela kalaka ko ia pretali Fairlight Place Manrewa. Oh. Fairlight Place. Ya vi ale tua praise God. Tato mua le Ropeta. Vi ale li, ya vi ale tua o na fe kabia ya tua no maka bale yo ina fe tato el maftang op na I awale te mai o Yesu ile asini tatala le asini haleluya mafia tua ile balu anga ile malanga fa tupu anga ia tua ile no maliu wa no malanga le fa tupu eta olo no maliu le sa ilingo le malo sa ilingo le fa tanga mo o le tau o fa o tanga o le tau o fa o tanga haleluya vi ia le ia e fia asiane o ne bisiate oi aso lua sumaliva anga ile aso lima praise God. Eta silva yaso asa ile savi ile atua ole masina o il fai un ole mas amatanga fai un ole masina nei mi ile samuni muri mi ile atua ni ole aso na la pama anga ile atua ta ya tu lo so ifo ole sia tatu fisili hallelujah praise God. O fea o maile awali ia na oe. O fea na o iele awali ia na oe ta maile asini. O fea le a ai na o iai. Po fea fo ile a ai le a ya nga ia tua ila ua. Fea le meo mai ile awali ia le watu. Praise God. Talo ai le ia mai le langa o nai fa fia ngai foi ai mai ai le isia so hallelujah wa le vai aso atoa e talo le ia tato mo se ava no mata no fia tato ma futai ia ma walunga se vi inga o le atua praise God. Leo tale mai jema mai petania o ile a ai o lumana e te lua maua le asini o lo no notia te lua tatala na o maile. Hallelujah. Hallelujah. I aleli. Hallelujah. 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 Praise God. Praise God. Ia tatu tele I feilo ai uma na o tema na lu watu ile siaso no atu ai fai uma tau sanga na ku tema ma feilo ai mahana ma lo ua fine ia male sunga ya au kusoma ya ala wale fel ma pokalame ma ai le ifitau inda tatu tala noa ia ilunga I e baba ia to fo ia mo ia le ato to titilo iata hallelujah ia vi ili praise God. Ele feilo ai foi malopet. Oi pena feilo ai pento o mai peta ile le malanga le na sauale. I pes ia. O to fo ilo tuano ule tau pito.
na mtu whewhilua I matanga whewhilua I o le whapea o Petania le isin pito nu o lano ia leu tali mai Susana o le pito nu o lano e ngoa ia Petania ia ai o le pito lea le pito le ngoa ia Petania e ma ai ta ua utu malama ai o le ngoa na o le nu Roberta Pelvasina ma le tali o Petania ia lele watali mai sale apanga oi lunya o nonne le nu ori no vinga io le ka u le fa e peru o le avo ai o le ta u le fa e peru o le o sale apanga o Petania le ka u o sale apanga la o ngonge la le ori sola I uvale talofa Hallelujah, fabanu ia tu le tua. Hallelujah le ai ngal dei vai ngau le aso. Ai mainu lau polo kalame. Bi ia le li. Fa malo stino ia matato. Ia ifo ifa morianga le tua. Hallelujah, hallelujah. Oh, ia le kongu ala le vai o le fe la le ia tua o ia masai pipi. Le vai le wakele inga fe ai kanga. Bahasa dia yang cincin ai non dia tahu tasi. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ni ele o ese ali. Hallelujah, o fele no tonu wale na tuli ai o tatala le asini. Ia mana ia le mo mai pete fake ma Petania po Jerusalem o se vaenga o ai umane. Hallelujah. Ia anga le fonga o le monga olive na tuli ai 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 lumato o Petania ia vi o ka ia mataulia fo le ula le I fo ile ai tau mai Petania. Hallelujah. Ia o talita to oficina Petania na awele ainga le la wiloa ai Petania o le ainga le o Keriso le ainga alu Keriso mafe ai le sunis kanlen talofa Sale tolo vaelua ta lo falava vi ia le tua nei vaenga o le taia o anga I melja to polo kalame vi ia le li God is good all the time. Hallelujah, praise. Oile aingo Yesu le hallelujah ya fe so oi I Petania. La Salomon sisters, mai manukau la Salomon sisters. Mai chema, hallelujah. Yeah. Praise God. Mai masfili vi yeleli. Aingo o la Salomon sister. Mai alamaya. Aingo la Salomaria mamareta. Malanga mali I tana ma alo talofa lava ele anga mai ele anga le yo le tua fatalofa tu hallelujah ele ole oye ta umana o ingoa o Maria mama retali ele ta umis ya esta mola salo ele le faftai ila sunga ia na te ni tia la tu ainga le ta umai faftai malo le soifua malo fo ile failotu ile sonafi ia malo fo I sa ili anga le yatu le atua la Saloma Maria maya epenesa ma mareta paftai sheli leipen la Saloma Maria mamareta from Botany so le oi kongu ala le Botany le ke anga ia ko ile loku le apreta be ma yo man rewo fontaine le ia vi pa posa o ia ui Botany fo ile mele o le tongala au le garden le I Botany ia vi ia le praise God Robert Pelmasina la Salomaria malona uso a mareta malona uso Maria vi ia le tu esel mana yo le ainga a mani fai alo ainga ba ainga o Yesu la le winga o le atala
tate mafuta hele au no ile tai ma le fa longo ai Yesu haleluya o feta la mai le aso ma le aso vi ile ali o le aingo Susana ma feta la inga haleluya ia sa o le si o to fine pesi ainga mai fa o fe foi le no o feta la inga po mo ia o fa le fa oh e hovik le latu le anga ia le wo latu potani e hovik ia ele pe latu anga ile pa istamaki al wako ile walanga e kami ko o wa ia lungo la papa isa masan mato woso to ile pitch haleluya aftai le wo latu sheli aftai haleluya ai mai no e mamau le alo le ainga le fa so o ia Yesu after islamana io le afi Yesu ilo ainga ile aso ma le aso o le ale wingo le afi ale tate ma futa tu spa ia ka ki o fia ia fai ai au le tama mai le alu le anga i oi haleluya il pitonu le o vai bua haleluya kai mamau le mea le o confia oi sa fa pe esta bai titi I taulanga alewa tabai le bato ia le sa arki oi ga esa wel me fo ia le haleluya apa ia le pai fualanga suar tuli le ai le bala ora malai le ba io haleluya unga o teini e fai ala tau pelu praise God vi ele sawa oe haleluya ole no ulana vi ele tua ua tali la tatou fesili praise God ole no ulea o Petania haleluya ole aina ai pe ole wingo le tala fa le nganga ia fai pe Yesu haleluya ia no foi lo fale ole ngata na Maria to tolu le ainga le awa no foi o tato fale anga I mai lo fai lo tu mea ai anga ile awala o ta vale se fai se lo tu sau mai le mano le toto Yesu Keriso haleluya ia yes kamai kiki mama ole so kamai kiki I kalo fai ia na sauba inali menel is nal vai biana ia utama fai pese o sakalia isangonge so aku ile mafunga vai so aku ai mai pua ia kaulo I ola tole I wase si o ko fingi si o ngauso kingi lenga ngofo ma ai vai pua malu ia le atua ia ole tatou to efisili nei vaenga ole aso anga le atu le atua I tiu te mfaibu mga luenga tatou to efisili hallelujah praise God ia anga le ali imo oe whamanuia le atua mo oe hallelujah o oe na le toa malosi o ai le toa o ai le ngolon tama o fela to nu o ai le ngole toa o ai lona tama a o fele nu e sawai manu ia ma utali tato to tali le ma tato to sili fo ilea hallelujah mo tato polo kalame ai mai no e mamau le ala lima sumo 4 minuti te ai le tu la se fulu male lua po o ua tato nu nei le tasi hallelujah praise God inisi o atunu hallelujah wa mausi o tei sole wa mausi o tei fa pese mele ke uli ai se kama Texas mai America hallelujah ia wa te ile mo waifo nga ai sole e alu le pasi ali pongia ia to e malolo e alu malolo e wa ile awala na eta o le alo le mativa
e va inu ia le o ta mai o sa tato tali ta le ala le mativa alu watu waisi o utu o fine ki ti ona le atali o yoasa mai le nu o Manase e o tali mai ia tere mai manukau ki ti ona le atali o yoasa mai le nu o Manase oka Manase pitch fale ia leli mai manukau tema faofo liu hallelujah praise God. Praise God. Hallelujah. Tasir tato sile to sa umole tusi ono le mata upu sul tasi or sumar tolu foi upu. Fa masino mata upu ono foi upu sumar tasi or sumar tolu. Praise God. Kitiona le atali o yoasa lau fai lau tusi. Ole lango la. Ole lango. Ole fai lau tusi al dei e kale si o yoasa lo na suafa. A le fatoa u loa leisi o na ingo kiti ona le ki o ua ewa oso le kingo. O fai atu ia na nafi ua vave, hallelujah, ua vave na leto eva ai o ia alai ula i le whainga o loutino. Kiti ona le atali o yoasa ia o le fai lau tusi ale nei a inga mai asu sana vitala inga whaaftai whale tuaf. Hallelujah. Ia sa o le tu ainga o yoasa o le tu ainga o Manase a o le sa episeru. Ia mai a o kiti ona le atali o yoasa sau mai Manase mai a ropeta pele maasina. Hallelujah le tamai titi au le leilea. Oh, praise God. E lungar tato o boga lame mai fai a ai na sausu e teine ia moa. Hey, o feta laiga o yoasa larga. Hallelujah, hallelujah. Malo. Ta lo fasole na ale. Te lo e sa ola ma ia sa tau no aru se aveni fuala au fa mole. Se ibaba iane se takta do te ai le o tu langa le mai. Mai lo praise le ua tongi pau ta lofa. Ia ua tali tato fisili. Mai mamuli tele le nganga whaftai se tato ainga le reiva enga o le au oli. A o ye le tato polo kalame. Ai mai inu e mamau le ala. Hallelujah. Dea wanga i mai nisi o tato tali nei. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Ki tiona le atali o yoasa sau mai sili. Ia whaftai. I tambo le vale le sambi mai sak pai tea. Ua tali dato vesili o yoasa o kiti ona le atali o yoasa mai le nuu apiseru ile itu a inga o Manase ia le mana ia le mai Manase le fa mai le nuu o apiseru ia o le nuu na o kiti ona a olona itu ma lo tele lea. Hallelujah o Manase whaaftai tele le ainga le whaatua tua le nei vaenga alofat o lo iei le anga le lei o le atua. Hallelujah i lo tau soifua au na i le nei vaenga o le aso wha manuia atu le atua manuia fuafuanga iei le manuia tatou to e wheiloa e tatou whasoa. Hallelujah o le taulanga fiafi pe ata le tula e lima mataita e tu e le soifua maro tatou wola ona o Yesu. Amene, ma amene.